Ekj ran! Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht un ekj hab hia Heidi met mie. Welkom to Ekj ran. Dankscheen. Soo, daut es soo scheen, daut du wada hia mol bie ons best, hia bie Ekj ran. Un wie haben waut sea scheen to vetalen vondoag. Soo, Heidi, kaust een bät vetalen, wua sent du un ekj jewast wäarent kortem? Wie wieren en Rio, Rio de Janeiro, daut es eene Staut en Brasil, aun de Beach, wie wieren fa een poa Wäakj. Un wie Fa dee, waut veleicht nich weeten, wie, eensjemol es daut, wie sent, reisen soo väl, wie wonen en Bolivien aul. Ekj won aul äwa 10 Joa, oba meist 10 Joa en Bolivien. Soo, wie fluagen von Bolivien no Brasil, no Rio de Janeiro. Jo, un wie hauden een sea scheena Flight un kjeemen doa aun un wie hauden een Hotel, daut wia aun de Beach, soo wie jinjen bloos äwa eene Gauss un dan wia wie aum Mäa un ekj weet, dän ieeschten Morjen, aus wie daut Fensta opmuaken, de Gardien, wia gaunz huach bowen un dän achten Stock kunnen wie daut groote Mäa seenen un de bleiwe Kjlieren, daut wia bloos sea schmock. Un daut Mäa es eefach bloos sea groot. Un es aulewäajen eene aundre Kjlia, oba doa kjrieech ekj eene sea schmocke bleiwe Kjlia. Un daut es sea auntrakjent, oba wie fuaren fa waut aundret. Fa waut fuaren wie no Brasil? Wie fuaren toom ons Hoat fellen. Jo. Wie fuaren doa nich bloos han toom daut Mäa seenen, daut wia uk doabie un daut wia uk aules sea scheen goot. Oba wie fuaren to eene Konferenz, dee wia dree Doag. Un wie wullen mol opp eene Städ sennen, wua wie daut nich selfst plonen, wua wie nich daut Programm kjanen, wua wie eefach uk mol kunnen hanfoaren un mol schaufen un jeneeten, wua wie nich wisten, woont de näakjste Rädna, woont sent de näakjste Senjasch. Wie hauden dise Reis äwa 6 Moonat jeplont, aus wie daut ieeschte Mol von dit hieeden, dan säd ekj, hia, doa well ekj han, wiels ekj well bloos mol schaufen, nich emma jäwen un jäwen, well mol jeneeten, well mol hieren, waut Gott fa mien Läwen haft. Un daut es, waut wie deeden. Wie neemen noch ons Baby met. Daut schauft uk aules sea fein un goot. Un Woo wia daut met daut Baby? Du wieescht die nich gaunz secha, aus du foaren wust. Ekj hab sea jetwiewelt. Ekj wist nich, well ekj dit ooda well ekj dit nich. Wiels doa hanfoaren toom en eene Babystow sitten, wull ekj nich. Ooda bloos buten unja een Boom un sitten un veleicht seenen, woo aul de aundre daut jeneeten kunnen. Oba dan säd mie jemaunt hia en Bolivien, jie haben soon ruijet Baby. Du kaust doa hanfoaren un du woascht daut jeneeten, wiels jun Baby es soo ruhich. Un werkjlich, daut haft soo goot jeschauft. Un dan, onen daut wie daut wisten, kjeemen wie doa han, dan trafen wie de Frind, ooda Bekaunde wieren nich onbedinjt goode, wie kjanden dee nich goot, nu sent daut onse goode Frind no däm. Oba wie kjanden dee Lied un wie bejreesten ons un omoarmden ons. Un aus dee daut Baby sagen, dee veleewden, säden bloos fuaz, see wudden daut Grootelren, de Grootelren sennen fa daut Baby, soo, dee halpen ons no daut oppaussen. Un wan waut ons soo wichtich wia, no eene Städ to foaren, wua wie mol nich plonen deeden, wua wie bloos metmoaken wullen, es, wan wie sent Pastores, wie sent Pastors, ooda Lied, Pastoren, Prädjalied. Prädjalied, wua emma du daut kjanen deist von eene Kjoakj. Un daut es waut sea scheen, ons jeit daut werkjlich scheen. Verhäa hab wie uk väl Camps ooda Campamentos jeplont, haft ons uk emma scheen jegonen. Wie haben Conferences jeplont, een Deel Sachen. Un daut haft ons aules sea scheen jegonen, bloos de Sach es, wie plonen daut meistens un meistens kjikj wie, daut de aundre daut woat scheena gonen aus ons. Un nu wua wie eefach mol eene Städ, wua fa ons jeplont woat, wua wie eefach bloos kjennen hanfoaren un oppfellen, un daut es, waut wie deeden. Doa wieren 6000 Menschen. 6000 Menschen, dän ieeschten Dach nich gaunz soo väl, oba dän latsten Dach bie 6000 Menschen. Un dan wia de Stow nich voll. Daut wia soone groote Stow, daut wia doano emma nich voll. Daut wia eene sea groote Stow. Doa wieren Rädnasch von de gaunze Welt, Evangelisten, Senjasch von veschiedenste, von Brasil. Jo. Soone, waut wie joarenlang emma jedreemt hauden, jo, uk von ver wie Kjinja hauden, daut een Dach, wua wie daut noch mol Jo, wua wie daut noch mol hieren sinjen. Un daut wia werkjlich, fa ons wia daut eefach aus een oppjeschmäadet Bottabrot, soo wudd ekj daut mol nanen. Wie kjeemen doa han un wie kunnen daut bloos jeneeten. Un doa wia eene Fru, wie wisten, see wudd doa sennen, see heet Heidi Baker. Uk dien Väanomen? See haft mien Väanomen. Ekj hab uk emma wada von dise Fru jehieet, waut fa eene jehuarsome Fru daut es. Ekj hab die daut nich mol vetalt, oba ekj hab Ekj laus väajet Joa äare Jeschicht nich gaunz derch, oba ekj laus een grootet Poat von äa Buak, von woo see, von äare Jeschicht, soo ekj wia nieschierich. Waut ekj von äa wist, ekj wist, see haft mol dree Doag opp de Flua jeläajen, wua Gott to äa jerät haft, un Gott haft to äa jesajcht: "Ekj well die Mosambik en Henj jäwen. Wan du mie jehuarsom woascht sennen, woa ekj die daut Launt en Henj jäwen, du woascht von mie doa prädjen." Soo, see haft Mosambik es een Launt en en Afrika. Un see haft soogoa de Sproak jelieet. Oba see haft dree Doag opp de Flua jeläajen. See haft nich mol kunt oppstonen, wiels see es eefach en Gott siene Jäajenwoat jewast. Un see haft nich jejäten, see haft nich jedrunken, see haft eefach bloos jeläajen. Un Gott haft emma wada to äa jesajcht: "Wan du mie woascht jehuarsom sennen, dan woa ekj die doa han schekjen. Un de Menschen woascht du von mie vetalen. Un daut Launt woat veendat derch dien Läwen." Un see es aus een jehuarsomet Schopkje aul Joaren emma wada no Mosambik jefoaren un haft uk jeläft. Un väle Menschen, dusende Menschen haben Jesus kjanen jelieet derch äa Läwen. Fa dee, waut daut nich weeten, Mosambik es, aus ekj säd, daut es een Launt en Afrika, un sent sea väl Waisenkjinja doa, wua de Elren jestorwen sent. Jo. Un doa es uk sea väl Onsechaheit, wan sea oam. Sea oam, uk, jleew ekj, väl Kjrich. Kjrich un soo, veschiedenste Sachen. See säd, see vetald ons doa, daut wan see rutgonen met de Menschen oabeiden von de Städ, wua see doa soo wonen, see weeten eemol nich, aus see trigjkomen woaren, aus see läwendich trigjkomen woaren. Soo een jefäadlichet Launt es daut. Un soo, wie wisten een bät, wäa see wia, wie hauden äa noch niemols werkjlich prädjen jehieet ooda soo, dise Heidi Baker. See es wiet bekaunt, veleicht kjanen eenje von junt äa. Nu wia daut dan soo wiet, wie wisten emma nich, wanea de näakjste wudd sennen, un dän Zemorjes kjrieech, wie saut see doa gaunz dicht bie ons, wie kunnen noch met äa perseenlich vetalen un noch een Bilt met äa nämen. Daut wia soo scheen. Un dan opp eemol, nu es de Moment, wua see saul prädjen. Un wua see doa nopp komen saul. Un ekj weet nich, waut doa jeplont wia, es uk endoont. Un enne Städ daut see, un doa wort krakjt jesungen, un see jeit nopp, un enne Städ daut see aunfangt to räden un to vetalen, kjneet see sikj doa bloos väaren han, daut es doa bowen, kjneet see sikj doa han väa de aule Menschen un fangt wada aun to sinjen un to bäden. Fa äa de gaunze Tiet, waut see doa wia. Un see haud west woo lang Tiet, waut see doa kunn brucken, un de gaunze Tiet, waut see deed, wia bäden un sinjen wada. Un ekj docht bloos, wie hauden je aul ea jesungen. Kjenn wie nu nich mol eemol opphieren met sinjen un kjenn wie nich bloos mol die toohorchen, waut du vetalen hast? Un see, un ekj docht, kaust nich mol opphieren, ooda ekj well die mol hieren, ooda een bät soo. Un em Jebäd säd see emma wada een Sauz. Un dän bleef mie sitten, un doa hab ekj väl von jelieet. See säd, daut es bäta eene Minut en diene Jäajenwoat aus 1000 Joa irjentwua to oabeiden ooda eene Oabeit to doonen. Daut es bäta eene Minut en diene Jäajenwoat aus 1000 Joa irjentwua waut to schaufen. Un dis Sauz, dee bleef mie sitten. Wan, waut es de Jäajenwoat Gottes soo wichtich? Un daut es een kjlien bät von waut wie vetalen wellen. De Jäajenwoat Gottes, dee es aul vom Oolen Testament, wia dit aul daut Volkj Israel soo wichtich. Dee, doa wia dee aus eene Wolkj, dee jinkj met daut Volkj Israel. Doano aus eene Fiawolkj, daut see Licht hauden, un äwadach aus eene Wolkj, daut see Schauten hauden. Un daut, dee wia emma bedient. Uk Moses, waut dit een Jebäd jesajcht, waut hee äwa daut Volkj Israel, ooda waut Aaron äwa daut Volkj Israel saul spräakjen. Daut Säajen, waut wie kjanen. Daut Leet, daut Säajensleet, de Herr säajent die un schützt die, mucht sien Aunjesecht äwa die sennen. Daut es waut daut Leet sajcht. Mucht sien Aunjesecht äwa die schienen un sie jnädich met die. Un daut Aunjesecht em Oolen Testament, daut wia soo aus de Jäajenwoat Gottes, wan daut Aunjesecht die frintlich aunkjikjen deed. Un krakjt soo kjenn wie uk vondoag en Gott siene Jäajenwoat sennen. Wie brucken nich, jieda Dach. Wie brucken, wie kjennen daut eefach jeneeten. Un daut es eent, waut ekj eent von äa lieren deed. Äa to beobachten, woo see Gott siene Jäajenwoat jeneeten deed. Un daut deed see werkjlich ut däm Hoat. Jo. Wan see deed daut uk, wan kjeena äa daut sach, dan jinkj dee irjentwua een bät soo apoat. Aunbäden. Un kjneed sikj doa han un bäd. Un waut ekj uk saj well, vom Nieen Testament, soo en Hebräa 10 hab wie disen Tekst, wua daut sajcht, daut de Gardien woat oppjeräten, aus Jesus stoawen deed. Wan waut em Tempel, wan waut wia daut soo wichtich, daut dise Gardien oppjeräten woat? Daut wia, wan hinja de Gardien wia daut Aulaheilichste, un doa kunn kjeena nenn, buta een Priesta eemol daut Joa, wan doa wia Gott siene Jäajenwoat. Un waut dis Tekst fa mie es soo wichtich, wan nu es de Gardien op, daut, un waut daut soo sajcht, daut jieda eena derch Jesus Christus siene Jnod Toogank haft to dise Jäajenwuat. Waut em Oolen Testament bloos hia un doa eena dän Toogank haud to Gott siene Jäajenwuat, dän Toogank han du un ekj, ooda wie aula, aula nu. Wie kjennen en Gott, emma en Gott siene Jäajenwuat sennen. Wie kjennen, wie woaren dän veleicht nich emma äwareen späaren, wan onse Jefeelen woaren ons väaläajen. Oba dän Toogank to Gott siene Jäajenwuat ha wie aula. Een sea wichtja Tekst uk es, aus Jesus sikj deepen leet, wua daut sajcht, daut de Himmel muak sikj op. Un dan kjemt de Duw opp am nopp. Un aus daut sajcht, daut de Himmel opmoaken deed, daut es daut selwje Wuat aus daut de Gardien sikj tweiriet. Daut Wuat, daut de Himmel sikj opräakjen deed un de Gardien tweiriet, daut es daut selwje Wuat, soo daut doa passieet waut Kraftvollet, aus Jesus sikj deepen leet. De Himmel jeit op un daut es, aus wan Gott siene Jäajenwuat opp Jesus nopp kjemt, aus ne Duw, aus dän Heiljen Jeist. Un daut dän Heiljen Jeist, waut daut Symbol fa dän, ooda dise Duw, waut daut Symbol fa dän Heiljen Jeist es, dän Heiljen Jeist kjenn wie metdroagen. Un wie kjennen dän Heiljen Jeist mea un mea loten en ons wausen. Un fa mie es daut soo wichtich, daut es eent von de groote Lektionen, waut ekj lia, ekj jleew, wie beid lieren, daut wie kjennen Gott siene Jäajenwuat met ons droagen. Heidi, kaust du eene Städ vetalen, wua du Gott siene Jäajenwuat em Auldach erfoaren deist? Ekj sat mie noch mol han. Wie haben dree kjliene Kjinja. Soo, daut es nich foaken, daut ne Mame sikj kaun hansaten, oba wan dee noch mol schlopen ooda dee buten spälen, dan näm ekj een Haunduk un doo daut utneien. Un en dee Tiet bäd ekj fa Menschen. Un wäm du daut Haunduk schenkjen west. Wäm ekj daut Haunduk dan lota woa jäwen. Ooda ekj hia uk de Bibel, ekj hia daut Wuat Gottes un daut. Ooda Prädichten. Ooda Prädichten, ooda Leeda, daut es emma ne Tiet en mien Läwen, wua ekj eefach, ekj kaun waut doonen met miene Henj, oba ekj kjrie uk jeistliche Noarunk von Gott. Un ekj hab met am Jemeenschoft un ekj bäd fa dee Persoon, wäm ekj daut Haunduk woa jäwen, fa dee Famielje, fa dee, wua see bennen sent. Un daut es waut ekj de latste Tiet jedonen hab. Un daut es noch emma ne Freid, wan ekj dan jemaunt daut Haunduk jäwen kaun. Un oba de Jebäda, waut nom Himmel jegonen sent, dee sent mie väl wichtja aus daut Haunduk. Eene Sach, wua ekj eene Tiet lang trigj Gott siene Jäajenwuat butajeweenlich stoakj späaren deed, wia daut wie hauden eene Konferenz en eene Kjoakj, eene Städ, wua wie eefach ons reed moaken deeden toom rutgonen, toom prädjen. Un opp dän latsten Owent, nä, wia de tweedlatste Owent, wia eene Jebädstiet un normal jinkj ekj fa aundre bäden, nich soo? Oba dit Mol feeld ekj soo, de Jäajenwuat Gottes wia soo stoakj, ekj jinkj mie bloos doa opp eene Kaunt, wua nich Menschen wieren, ekj jinkj mie doa bloos han, läd mie doa han, un funk, ekj weet nich, haud nich mol Wieed werkjlich, oba opp eemol Gott siene Jäajenwuat kjeem soo äwa mie un ekj lacht bloos. Un mien Hoat wort soo voll Freid, ooda soo voll Fräd, ooda daut Gott siene Jäajenwuat wia soo stoakj. Un daut muak mie gaunz nie, daut felt mie gaunz opp. Un daut waut ekj die, leewa Toohiera, sajen well. Gott siene Jäajenwuat, dee es doa. De Gardien es oppjeräten. Du kaust en Gott siene Jäajenwuat sennen. Daut es werkjlich soon wichtja Poat von ons Läwen, waut wie jeneeten kjennen. Ekj well die Moot moaken, sie en Gott siene Jäajenwuat. Soo, toolatst mucht ekj die sajen, soo es dit Program, saj ekj, ekj ran un jäw nich opp. Ran nich wajch von Gott siene Jäajenwuat. Ran no Gott siene Jäajenwuat. Gottes Säajen fa dien Läwen. Deel dit Program met diene Frind met, wua emma du daut sitst. Un wie seenen ons daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekjran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@gmail.com.